Mais mes ronfles, j'arrive pas à dormir. Comment? Mais mes ronfles, on dirait un tracteur. Nicolas, concentre-toi sur ton sommeil, tu vas voir, tu vas t'endormir en 5 minutes. Allez, file. Qu'est-ce qu'il voulait? Viens, rendors-toi. Je peux pas me concentrer sur mon sommeil, parce que maintenant ça fait comme un tracteur quand il va gueuler. Sauf que même elle gueule jamais. Viens. Oh non! Il arrive pas à dormir. J'avais navigué. Oh,